Bōlen kōjeañ pojak ñan wōnṃaanḷọk wōt, jekōṇaan bar kaṃṃoolol Anij ilo juon raan jaar pād ilowaan ñan ad kōṃṃane service in an Wōnje. Jekōṇaan kile Anij im kautiej e, kile tikōn rein rej pād, baaṃle in, im aolep rein rej pād ilo tune in nejier ñan ad koba ippān doon ilo jọteen in, kōṃṃane service eo an Wednesday. Bar ṃōṇōṇō bwe jebar lo kōjparok eo an Anij, jemaroñ in tōpar jọteen in rainin. Jọteen in ear ruj, awa eo an jọteen in ejjab ruj jabdewōt. Ear jeḷā ke elōñ kar kōtaban ko, ij kaṃṃoolol Irooj. Jepojak ñan ad etal wōt kepaak Anij ilo service eo an jọteen in rainin. Eo juon naan in iọkwe iọkwe, kajjojo baaṃle. Kile irooj ro ad ilo ṃanit eo. Im kile kien eo ad. Aelōñ in Ṃajeḷ, ñan ad kautiej er. Koba ilo jọteen in rainin. Jabdewōt ro rej pojak pād ilo program in ak service in. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ otemjej im kōjwōj ilo ad itok ñan service in jọteen in rainin. Ekwe ij ḷōmṇak bōlen jej pojak, ñan ad jeḷā ke eṃōj an ṃōṇōṇō awa eo. Im jen wōnṃaanḷọk wōt im kile tikōn Patrick eo me epojak ñan an tōl kōjwōj ilo service eo an jọteen in rainin. Ñe jemaroñ kile Jisōs kōn bwijin kabbokbok, en bar kile tikōn in kōn bwijin kabbokbok. Tikōn, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Ro aṃ kōn ṃōttan bōḷaḷ. Elōñ ko ad im aolep armej in Ṃajeḷ ro me rej kōṃṃane jerbal eṃṃan ilo rainin. Eḷap in bwe in kaṃṃoolol Anij im mour. Amen. Ilo an nōṃba remootḷọk, ear roñ kōn juon nañinmej eo me eḷak wanlōñtak kake ilo Facebook kaṇe. Ej ba ekanooj, ekanooj. Ak lōñḷọk nañinmej in ewōr juon eo me ej letok mour ñan kōj kajjioñ. Eḷap aō kaṃṃoolol eok. Tata in rej waḷọk ilo rainin. Kōtōrṃool jijet kein ad. Ṃool men in epaak an Kraist jeḷak. Ebwe ñan, ilo bwe lale Facebook, ebool armej ear jeḷā, rejeḷā wōt in Anij. Raar lukkuun ettoḷọk. Maroñ in ba raar jeḷā āt in Jisōs. Ak ñan mour ñan raar lukkuun ettoḷọk. Amen. Rainin, kwōnaaj lale Facebook ṇe. Enaaj jidikdik eō ñan rūtto eo me ej aikuj kōḷmānḷọkjeṇ. Jeḷā wōt in Jisōs. Kwōj kōṇaan kōtḷọk eok ñan limtor men otemjej ilo rainin. Kaṃṃoolol Anij kōn aolepen iien jerbal kein me ej ilo rainin. Ewōr pād wōt ijin. Aolepen peḷaakin lañ, eḷap pād wōt ijin. Ṃan eo in, ekwe ej jab bōjrak ñan ijin kōṃṃan. Ṃan eo ilo. Ekwe, utiej im aiboojoj rej etal ñan Kraist Jisōs ilo jọteen. Ñan bok eo jidik ilo jọteen. Bar kotak baaṃle eo aō, im jouj im bar kōjepej er ilo jar. Ej kalliṃur eo. Koṃṃool kōn mour me ej mour, koṃṃool kōn men in jeraaṃṃan, koṃṃool kōn men otemjej ko me rej pād ippaṃ. Ak ilōñḷọk bwe kōmin kallimjek men kein otemjej ilowaan Anij. Koṃṃool kōn juon raan eo ebootḷọk, koṃṃool kōn jọteen in ekāāl ñan kōm. Koṃṃool kōn ri kaki, jinōm, jemām ilo eklejia in ko me kōmij bōk aṃ ṃaanjāpojak ko me. Koṃṃool kōn tikōn rein rej pād. ijin rainin, koṃṃool bwe kōjeraaṃṃan er. Kōṃṃan bwe en lo naan eo aṃ ej waḷọk. Ej wōr jikin ilo mour ko aer. Ren roñjake im eñjake ta eo kwōj lōñ in kake ilo rainin. Ej wōj Jetōb Kwōjarjar bwe en kwe eo kwōn tōl, jab ña eo ij tōl bwe ejjeḷọk aō ejjeḷọk eo aṃ, iien in ej iien eo aṃ. Ij lotok ilo jọteen in. Bar juon alen, ilo etan Jisōs Kraist ej āinwōt ej kiiō im ñan Ta eo kwōj letok kake ilo Kōṇaan kaṃṃoolol eok Anij ḷọk ḷọk ñan juon jota in Wōnje eṃṃan im aiboojoj. Kaṃṃoolol eok bwe kōm bar itok iṃaan mejaṃ ñan am bar itok in kabuñ im jar ñan eok bōktok etan ṇa in. Kōnke tōllọk bwe kōmin lewōj aiboojoj im kaiboojoj eok im kwōjarjar eok. Irooj, ilo jota in rainin kiiō kōmij itok kiiō bwe kōmin lewōj aolepen men in apañ kein, men in kajjitōk kein am wōj kwōj letok ilo kōm. Kwōjeḷā ta ko rej waḷọk ilo kōm Irooj. Kwōjeḷā ta eddo ko am. Mekarta kōm ar jab kwaḷọk ilo alikkar. Ak tok ke im am jeḷā. Kwōjeḷā jān iootọọḷọk. Ta ṃōjṇọ ko ilo ānbwinnim, ta ṃōjṇọ ko ilo mour in jetōb ko am. Im jota in rainin ña ij lewōj aolepen men kein otemjej iṃaan tūroon in jouj eo aṃ. Āindein ña ij jar im kajjitōk ilo etan Nejiṃ Jisōs. Jar im ba koṃṃool. Amen. Koṃṃool Deacon Ben. Praise the Lord. Ikōṇaan kobaḷọk ippān deacon in ilo aolep naan in karuwainene. Im bar kile kōrā rein jikin kōn aer maroñ pād wōt im kaiboojoj jerbal in kobatok ilo iien jerbal kein kaalikkar ke rej kautiej Anij ñan kōṃṃani jerbal ko aer. Aolep iien kaalikkar ke wōṇāān ej jako ilaḷ in, āinwōt ad jeḷā. Wōṇāān ej pād ijo ilaḷ. Ekkar ñan jerbal kein im Baibōḷ ej ba, juon iien raan, aolepen jerbal ko jañin itaan kaki ej pād iṃaan mejān Anij. Āinwōt juon iien eḷap, ikōṇaan bar kile kōrā rein, kile deacon rein, im kile Deacon Patrick. Deacon, koṃṃool kōn juon tōl eo eṃṃan, jejeḷā ke Irooj ej pād ippād, ej eñjake. Im ikōṇaan bar kaṃṃoolol aolep baaṃle kein rej wanlōñtak ilo mejatoto im kobatok ippād ilo service eo an Wōnje. Āinwōt ad jeḷā ke Wōnje im Jabōt, raan ko kein jej ettōr ilo mejatoto. Āinwōt ad jeḷā ke kilōk jikin jar, ikōṇaan bar kajjojo, leḷọk kaṃṃoolol ñan kajjojo baaṃle ilo aer dāpij wōt kōjparok kakien kein an State of Hawaii, ilo aer kijenmej im pād ilo kapijuknen ko aer, im bar wanlōñtak ilo ad wōj jar ippān doon. Ekwe, kōjeañ ṇa bōlen kōṇaan mootḷọk iien, ṇa jeḷā ke rainin ear jaar jet awa ko me jaar jab maroñ ettōr ie ekkar ñan ṃakūtkūt ko am rainin. Jekōṇaan kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ in kobatok wōt ñan ad wōj koba ippān doon kautiej Anij in. Im ña ij wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk naan in ad wōj kōn jar. Ijo kwōj pād ie kwōnaaj kiil mejaṃ im inaaj jar. Jema, koṃṃool, kōmij itok kiiō ñan roñjake message eo aṃ ilo jota in rainin. Kōm kōṇaan kile eok im kaṃṃoolol eok eḷap kōn kōjparok eo aṃ tiljek. Kōm ar jenolọk iuṃwin rainin im elōñ awa ko remootḷọk, ak kōm maroñ in koba ippān doon ilo jet ñan am kalimjek naan kein im katak jān e im barāinwōt ṃōñā jān e. Eñin jar kōn Holy Spirit eo enaaj itok im karreoik būruōm kab ḷōmṇak ko aṃ. Tōl karijeraṃ eo epojak ñan deliver e. Ta eo ededeḷọk aṃ likūt bwe kōmin roñjake ilo jọteen in rainin. Ij kaṃṃoolol eok kōn tikōn rein, kōn tikōn rein. Kōn ilo jọteen in rainin, ro me rej pād ilo kapijuknen ko aer. Kōm jeḷā Irooj kōmij jab maroñ maat ilo am jar in ekkar ñan naan in kakien kein. Ak kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn ilo am pād in kōm represent aolep, ḷaptata represent eok Jisōs Kraist. Kōmij jar bar juon alen im kautiej eok, kaṃṃoolol eok. Lukkuun an karijeraṃ bōk ṃōttan kuṇaan ilo naan kein aṃ rekwōjarjar. Jouj im kōṃṃan jabdewōt, kōṃṃakūt būruon kajjojo im kōpeḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ. Kōṃṃan bwe ilo am naaj roñjake juon naan jọteen in, en itok jān kōṇaan eo aṃ. Ilo etaṃ āindein kōmij jar. Koṃṃool. Amen and amen. Jen bar leḷọk bwijin kabbokbok. Praise the Lord. Ekwe ñe epād Baibōḷ eo nejiṃ ippaṃ, jọteen in rainin kōjro naaj kōnono kōn lōke Anij. Kōjeañ naaj kōnono kōn lōke wōt Anij. Ej juon bwebwenato eṃṃan ej bar bōktok ñan kōjeañ, epād ilo bok in Samuel, 17 jebta. Bwebwenato in ej kaalikkar kōn wāween an kar Devid anjọ. An armej ro an Anij maroñ kar anjọ ilo tariṇae. Im kwōnaaj leḷọk bok eo aṃ ñan 1 Samuel, 17 jebta. Kōjeañ ban bōk aolepen bwebwenato in āinwōt ad jeḷā. Ak kōjeañ naaj 17 jebta, 41 eoon laḷwaj ñan 51. Ewōr juon aorōk ijeṇe Anij ekōṇaan bwe kōjeañ en bar kakememej kōjeañ ilo epepen ad. Lōke wōt Anij. Lōke wōt Anij. Im ñe epād ippaṃ, kōjro naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōnono. 17:41 laḷwaj ñan 51. Ej kōnono ijeṇe ej ba, Ri-Pilistia eo ear jino an etal ñan ippān Devid. Im ḷeo ej bōk kein kōttōrak eo an ear ilọk iṃaanḷọk. Ke Goliat ear epaake Devid, ear kaalikkaraate. Kōnke Devid ear juon ḷadik eo eulio im eṃṃan. Ear ba ñan Devid, kein ta aḷ ṇe ippaṃ? Ta kwōj ḷōmṇak ña kidu ke? Im ear kọọle Devid ilo anij eo an. Im ear ba, kwōn itok im inaaj leḷọk ānbwinnūṃ bwe en kijen bao kaṇ im mennin mour. Devid ear ba, kwōj itok in juṃae eō kōn ṃade im jāje im ṃade jota. Ak ña ij juṃae eok ilo etan Irooj Ekajoor Bōtata, Anij an jarin tariṇae ko an Israel, ro kwaar juṃae eō. Rainin, Irooj enaaj ketak eok ilo peid. Inaaj bōk anjọ ioṃ im jebar eok. Inaaj leḷọk ānbwinnin ri tariṇae ro an ri-Pilistia bwe ren kijen bao kaṇ im mennin mour kaṇ. Innām ri-laḷ otemjej renaaj jeḷā bwe ewōr juon an ri-Israel Anij. Im armej otemjej ijin renaaj lo bwe Irooj ejjab aikuj jāje ak ṃade bwe en lọmọọren armej ro doon. Ej anjọ ilo tariṇae im enaaj likūt koṃ otemjej iuṃwin peim. Innām Goliat ear kaiokḷọk Devid. Im Devid ear kaiur im ettōrḷọk ñan ijo ri-Pilistia ro rej kaḷejañe bwe en ire ippān. juon bua im juon ram. Ear ettōrḷọk ñan ippān im jutak ioon, im ear bōk jāje eo an Goliat jān men eo nien im jebbare im ṃani. Amen. Jete eṃṃan an roñjake bwebwenato in ilo jọteen in rainin? Iuṃwin title in naan in, Lōke Wōt Anij. Lōke Wōt Anij. Ilo jinoin bwebwenato in ej kwaḷọk ke jemān David ear pād ilo kapijuknen, ear jilkinḷọk ḷaddik in nejin. David eo me diktata nejin Jese. Im ilo tariṇae in, ewōr jilu nejin Jese, ḷōṃaro rerūtto, jilu nejin raar pād ippān Saul ilo tariṇae in. Raar pād iṃaan front line. Jet ro me Saul ear kōjatdikdik kake er. Im ke raar ilọk ñan koṃlaḷ in im jelṃae armej rein, im jemān ear kōṇaan jeḷā wōn aer pād. Im ear jilkinḷọk ḷaddik in nejin David. Ear jilkinḷọk bwe en luateḷọk er im lale ekōjkan aer pād. Im bar jepḷaaktok im bōktok report eo eṃṃan im kwaḷọk detail in aer pād ilo pata in. Im Baibōḷ ej katakin kōj āinwōt ad jeḷā ke jaar jab riiti jān jinoin, ak jaar riiti jān 41 laḷ ñan 51 kōnke ijo ṇe me kōjeañ ej kallimjek, ijo kōjeañ ej focus in. Kōn wāween an kar David itok im jejjete wōt an ri-kōjdat rein kaamijak armej rein doon Anij. Ta eo ej jiroñ kōj ilo jọteen in rainin? Lōke wōt Anij. Lōke wōt Anij. Jaar jeḷā ke armej rein an Anij raar jab maroñ wōnṃaanḷọk. Bwebwenato in ej kwaḷọk bwe raar pād ilo koṃlaḷ in enañin 40 raan. Aer pād iuṃwin baaṃ kein, kallor er, jab maroñ in wōnṃaanḷọk. Ejjeḷọk juon men remaroñ in bar kōṃṃane bwe ren maroñ in wōnṃaanḷọk jān joñan in rej pād ie. Relukkuun struggle. Ejjeḷọk aer maroñ bwe kōnke Baibōḷ ej ba raar lukkuun mijak im lōñḷọk. Even kiiñ in, Kiiñ Saul ear pukot kilen bwe armej rein an ren maroñ in eḷḷāḷọk jān ijin rebōjrak ie. Ak Baibōḷ ej ba raar mijak. Ejjeḷọk iien remaroñ in bar wōnṃaanḷọk ie. Ak ke David ear itok im jejjete wōt aer pād ijin, ekkar ñan an kar jemān jilkintok ñan battle in ak tariṇae in, ear itok im lukkuun reilọk im lale an Goliat kakijoñjoñe. Im Baibōḷ ej ba 40 raan, jibboñ otemjej kab jota otemjej, ej bar waḷọktok im bar kaamijake armej rein an Anij. Ak armej rein rejjab maroñ wōnṃaanḷọk kōnke ewōr pikōt ippāer. Ewōr lōñḷọk ippāer. Ekwe rainin ilo ememen in ad, elōñ ri Kristian rainin rej mijak ilo aer jerbal. Amen. Elōñ mijak ilo aer jerbal. Ak David ear itok bwe en kaalikkar bwebwenato in ānbwinnin juon ri tariṇae an Anij. Juon ḷaddik jidik. Ejjeḷọk an ñan tariṇae in. Tariṇae kōn armej. Ear pād wōt ilo jikin kōjparok men in mour āinwōt jiip ko an jemān. Juon ḷaddik eo me ri jota in jibboñ ak ejeḷā jerbal eo an. Ear itok bwe en kōjparok jiip ko an jemān. Ak ke ear itok im jejjete tariṇae in, ear kōjerbal ta eo ear ekkatak kake. Ear jab ekkatak tariṇae ippān armej. Ear ekkatak kōjparok men in mour im kōjparok mour ko aer. Bwe eḷaññe juon bear ej itok, ak juon lion ej itok bwe en ṃan koon kein, Baibōḷ ej ba, David im kōjparok jiip kein an jemān. Ekwe ke ear itok im jejjete tariṇae, ear bōkḷọk kijen ḷōṃarein jein ekkar ñan bwebwenato ṇe. Saul. Ak ke Devid ej itok, āinwōt an bwebwenato in kwaḷọk ilo 41, laḷ ko jekōn 51. Devid ear roñjake an armej rein kōnono ta eo kiiñ eo ej ba. Kiiñ eo ear kōtḷọk naan in ri tariṇae rein raar pukot wōt wōn juon eo emaroñ in kōjparok er bwe en ṃan Goliat, ḷeo me rej tata. Ilo aer kar pād iuṃwin kein ekkan kein 40 raan, rejjab maroñ wōnṃaanḷọk. Ewōr mijak, ewōr lōḷñọñ. Ak ḷadik jidikdik in ear itok bwe en kōjparok er. Iuṃwin title in naan in, Lōke Wōt Anij. Devid ear jikin rūttoḷọk im roñ kōn Anij in an. Ear roñ kōn wāween an kar Anij kōjeraaṃṃan armej ro an im lọmọọr er jān lọmọọr eo ekūṃ. Kadiwōj er jān Israel, ak jān Ijipt. Im kōjepḷaak er ñan āne in kalliṃur. Ekwe ear jeḷā Anij in an. Ear jeḷā ia eo enaaj lōke. Ia eo kōjatdikdik eo an epād ie. Lōke wōt Anij. Naan eo ad ilo jọteen in unin kein. Lōke wōt Anij. Ke ear itok im roñjake an ri tariṇae rein kōnono, ear jino kajjitōk ippāer ta eo kiiñ eo ej ba. Im raar kōnono, jabdewōt eo enaaj ṃan kijak e, kiiñ eo enaaj kaanemkwōj lukkuun jemān ilo ewōj. Kiiñ eo enaaj leḷọk ñan e lio nejin bwe en pād ie. Renaaj armej ro rejeraaṃṃan. Ak Devid eḷak itok ej jete wōt iien in me ḷōṃarein jein im jarlepju in rejjab maroñ wōnṃaanḷọk, even King Saul. Elōñ jet iien ilo mour in jej itok im struggle. Elōñ jet men ko reppen ilo mour in ilo ad jeḷā kōn Anij rej itok im kaamijak kōj. Ejjeḷọk oktak jān tōre in. Devid juon ri lale men in mour, ri kōjparok ko an Devid. Ak ear kōjerbal tarrin eo an, ear kōjerbal ta eo ear katak kake. Ewōr experience ippān. Ear kōnono ñan ḷōṃarein im ba ña imaroñ in ṃan kijak e. Imaroñ in ṃan kijak e. Ear kōjatdikdik kōn Anij eo an. Ewōr ke jet iien ñe jej kwaḷọk kōn kajoor in an Anij im kwaḷọk kōn ṃool in jerbal in, eban jab wōr naan in ba naan. Armej remaroñ in jeḷā kajjier kōn naan ko ad jet iien. Devid juon ḷadik jidikdik, ejjeḷọk etan ilo tariṇae in. Ak ke ear itok im kwaḷọk ta eo epād ippān, ke emaroñ in ṃan Goliat, innām raar jino kōnnaanōkḷọk kiiñ in kōn ta eo ej ba. Raar ba kiiñ, juon ḷadik ej ba emaroñ in ṃan Goliat. Bōktok. Bōktok. Jabdewōt iien armej remaroñ in kakilel eok kōn naan ko kwōj ba. Ñe kwōj lōke Anij in im kōnono kake, armej emaroñ in kaṃakūt, emaroñ in kaṃakūt būruon armej. Ñe jej kwaḷọk kōn Anij in ad. Ke Devid ear kōnono ñan ḷōṃarein im bar kajjitōk im bar repeat ta eo ej kōṃṃane ñan ḷeo enaaj ṃan kijak e. Raar bar ba ñan e, ejja, ej ba ṃokta. Ak kōtḷọk ṃōk, ke ḷōṃarein jein raar lo ke Devid ej bwebwenato ippān ri tariṇae rein, raar lukkuun ṃakūttok ñan ippān. Raar lukkuun kajjoke iṃaan mejān armej rein. Kwōj wōj ke ijin? Kwaar itōn ta? Etke kwōj pād wōt im lale jiip ko? Ejjeḷọk ḷap in aṃ kabbwil im jejej. Eṃṃanḷọk ñe kwaar pād wōt, kwōnaaj jab itok. Devid ear roñjake naan kein an ḷōṃarein jein im men eo eṃṃan bwebwenato in kake kōnke Baibōḷ ej ba ear ignore naan kein me raar jiroñ. Naan in kajjojo kōnke eṃōj an pād buṇōn bwijin armej. Im kōnono ñan e im ba, ta eo iar kōṃṃane? Ejjab naan Ilo an kar katak kōn naan in Anij. Amen. Ear lukkuun lōke Anij ilo an kar jeḷā ta eo Anij ear kōṃṃane ñan ro jibwin im jiṃṃaer. Ejeḷā ke Anij eṃōj bar kōṃadṃōde Goliat. Im Baibōḷ ej ba, kiiñ in ear jilkinḷọk bwe ren jimetok David ñan ippān. Im ear kajjitōk jān ia? Im kajjitōk, eo wōn Anij irepen kijak eṇ eḷaññe jidik. David ej deḷọñḷọk wōt im lowaan kiiñ bōlen kijak in pein ak ba, O kiiñ, en ejjeḷọk ebbeer ilo būruō. Amen. O kiiñ, en ejjeḷọk ebbeer ilo būruō. Ña ij itok bwe in kōjeiki ḷeṇ, ij itok bwe in juṃae jerbal tariṇae eo an Anij ilo lale ṃōk. Ear lukkuun kea kōn armej ro an Anij, lukkuun jeḷā ke armej ro an Anij, Anij ej pād ippāer. Rej aikuj in victory, rej aikuj in win ilo tariṇae. Kiiñ ear ba, kwō jab aikuj in eñṇe im irepen ḷeṇ bwe kwō juon ḷaddik jidik. Kwōj ḷaddik jidik ko. Ak ḷeṇ ear katak tariṇae jān ke ad juon eṃṃaan in tariṇae. Ñe enaaj itok bwe en jotok ṃad eṇ an, kwōban jeḷā ta eo kwōn kōṃṃane. Naan in kabbweer. Ejjeḷọk oktak jān mour in Anij. Kiiñ in ear ba eban wōnṃaanḷọk, kwōban tariṇae ippān, kwōj ḷaddik jidik. Elōñ jet iien remaroñ in kōjekdọọn kōj ilo jerbal in an Anij, kwōjeḷā. Amen. Aet. Bōlen kwe eo juon eṃōj aṃ roñ aer ba eṇ aer. Jemedwōj men ko reṃṃan kwōj kōṃṃani, eitok limoun bwe armej ren kōnono kake. Ak kōtḷọk bwe en jiroñ, Anij in jej jeor ñan e, ej juon Anij eo ekajoor. Amen. Ej juon Anij in tariṇae. Ededeḷọk an kōjparok tariṇae. Tariṇae in epād ilo lukkuun. Ḷōṃaro jein raar itok im kajjioñ kajoor e bwe en jab maroñ in pād ilo tariṇae in, bwe en rọọl im lale jerbal eo an. Ear ignore, ear oktakḷọk jān ḷōṃaro, inaaj jeḷā ke naan in ej itok. Elōñ jet iien naan ko renana rej itok bwe ren kajoor kōjro, bwe kōjro en go down. Ak ñe kōjro naaj jeḷā Anij in me David ej lōke im kōjatdikdik kake, kōjro ban down, kōjro naaj wanlōñtak im ḷōñjak. Kōnke Anij ej ba ej pād ippān ro rej kile, rej kautiej. Ear lōke Anij, iuṃwin title in naan in, lōke wōt Anij. Jekdọọn ta eo kwōj ioon ie. Raar kajoor ilowaan jikin tariṇae in, ear jab rọọl. Ear jutak wōt im lukkuun ikidel, Baibōḷ ej ba, ear lukkuun idid ajej. Ikidel juon kōṇaan tariṇae, kijooror. Ekwe jekjek in dien jerbal in ñe jej lōke Anij, ñe enaaj itok men ko rekaamijak, eitok limoun, juon ṇe Jetōb enaaj ḷōñaj eok. Bwe kwōn lukkuun jutak āinwōt juon ri tariṇae. Ri jidikdik. Ear kwaḷọk kajoor eo an Anij ñan aolepen ri tariṇae. Ear jab kwaḷọk wōt ñan ro me rej juṃae armej rein doon Anij, ak Baibōḷ ej ba ear kwaḷọk ñan ro raar pād peḷaakin. Armej ro doon Anij. Ia eo renaaj kar kūr ñan e? 40 raan pād iuṃwin baaṃ kein im ejjeḷọk men remaroñ in wōnṃaanḷọk kake. 40 raan. Ak David ear itok ilo juon wōt raan im kōṃṃan bwe armej rein doon Anij ren maroñ in anjọ. Amen. Im aet, eṃool, kwōn mijak ke elukkuun ḷap an jerbal ippān ri Kristian rainin. Mijak. Elukkuun ḷap an jerbal ippān ri Kristian. Men eo kōjeañ ej aikuj in kōjparok ilo ad jerbal ilo raan kein āliktata, kwaḷọk kōn kajoor eo an Anij. Kwaḷọk ke Anij in jej jeor ñan e, ej juon Anij eo me ekajoor. Kwōj kōḷmānḷọkjeṇ ṃōk kōn Piter eo me ear pād ippān Jisōs. Ear lo kajoor ko Jisōs ear kōṃṃan. Ear ṃōñā bred ippān Jisōs, ear daak wain ippān Jisōs. Ear lo kabwilōñlōñ ko Jisōs ear kōṃṃan. Ear lo an Jisōs etetal ilo dān. Ear lo an Jisōs naajdik 5,000 armej kōn jejjo wōt ṃōñā. Piter in ke kōjeañ ej kōnono kake. Juon eṃṃaan ear bar lukkuun kajoor. Ak ke ear itok kein kaamijak ñan e, innām ear karmijete Jisōs, Baibōḷ ej ba jilu katten. Jouj im keememej wōt bwebwenato in. Iien eo ke raar keeñtaan Jisōs ilowaan oror eo an Kwōpja, im jino aer kōṃṃan kōjak kake, im Piter ear itok ippān armej rein, im reilọk im lale aer kōṃṃane ñan Jisōs. Ak Jisōs ear kwaḷọk ñan e im ba, Piter, kwōnaaj kaarmejjete eō jilu alen. Eba, Irooj, ña ij mej ippaṃ. Eṃōj aō lo kajoor ko kwaar kōṃṃani. Amen. Amen. Ñe kwōnaaj itok bwe kwōn mej, ña ij mej ippaṃ. Ij kajoor wōt. Ak ke ear itok im pād ilowaan ijin im rañrañ ilo kijeek in kōmmāāṇāṇ in, armej ro rej kōleḷọk ke eo enaaj jototak ippān Jisōs. Kwe eo kwaar jototak ippān Jisōs, ña ij kile eok. Ear lukkuun ignore. Ippān wōn? Ippān Jisōs, kōjeañ ej keeñtaan e, ejjab ña eo. Ebōd aṃ ba, ejjab ña eo. Ijaje kajjien armej in. Amen. Jilu alen an armej kajjitōk in. Ak kwe eo kwaar jutak ippān, mejān ṃaṃa ke ejjab ña, Baibōḷ ej ba ear kajjien. Ear kajjien, ejaje kajjien Jisōs. Ebajjeet, kōnke emijak. Amen. Amen. Emijak, ejjeḷọk bar juon point jej bar lo ijellọkin mijak. Ej ba aet ña eo juon. Ña lukkuun jeḷā lukkuun kiiñ ṇe Messiah eo. Ear etetal ilo dān, ear kar kwaḷọk ta ko Jisōs ear kōṃṃan. Ak ej ba, ña ijaje kajjien ṇe. Ña ijaje ta ṇe rej kōnono kake. Ak relukkuun kile. Ekwe ejjeḷọk oktak jān mour in ad rainin. Men eo ej attack juon ri Kristian rainin, mijak. Ak Baibōḷ ej ba, Irooj ear letok ñan kōj jetōb in peran, ejjab lōḷñọñ. Jetōb in kajoor. Eñin men Devid ear lukkuun kūrelel kake. Devid ear itok im roñjake ta in kiiñ in ej ba, ekkar ñan naan kein. Kiiñ in ear ilọk lukkuun tariṇae ko an make. Saul ear bar lukkuun jeḷā tariṇae. Ak ke ear lo Devid ke juon ḷaddik jidikdik, ear kōjeraron. Ear pere kajoor eo an Anij. Devid ear bwebwenato ñan e ba, ña ij lale jiip ko an baba. Im aolep iien ej itok pād kidu ḷaion im lukọrkọri gold ko im ṃani. Ña ij lọmọọren er. Ña ij lukọrkọri er, jibwe bōrā ko aer, ṃani er. Ña ij ṃanṃan ḷaion im pād. Enaaj āindein aō ṃan Goliat. Amen. Ewōr lōke Anij ilo būruon. Ewōr. Baibōḷ ej ba ke Devid ear itok im jino an keeṃṃanḷọk ippān Goliat, im Goliat ear lukkuun kajjirere kake im lukkuun kōrrate bwe kōnke juon ḷaddik jidikdik. Kalimjek buwalala eo an, kein an, kwōjeḷā men ṇe ña men in mour. Devid ear lōke Anij. Kwōj itok ñan ippa Goliat im juṃaik eō kōn ṃade im ṃade jota. Ak ña ij iwōj ilo etan Anij in Israel. Amen. Ij iwōj ilo etan Anij ekajoor bōtata. Ña inaaj ṃan eok im jab bar. Aḷe ṃōk naan kein an. Ejjeḷọk an pereḷọk ḷọk. Etto ke ear lo ta eo ej kōṃṃane ilo etan Anij. Ejjañin kar ejjab, ak ear loe ke enaaj anjọ. Jabdewōt ri Kūrjin eo ej lōke Anij im tōmak Anij, innām enaaj anjọ ilo men otemjej, jekdọọn ta. Jekdọọn ñe ippān tok. Enaaj anjọ. Kōn kajoor in an Anij. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Praise the Lord. Lale ṃōk 2 Samuel. 2 Samuel 22. 2 ñan 4. Ak ṇe an Devid ijeṇe. An in lōke Anij. Joñan an lukkuun lōke Anij, eḷak itok bwe en al, elukkuun kwaḷọk an nōbar Anij. 2 Samuel 22, 2 ḷọk ñan 4. Lale ṃōk ej kōnono ijeṇe ej ba, Irooj aō ri lọmọọr, ej jikin likōpejñak eo epen. Aō Anij ej aō ri kōjparok. Im ijoon kōn pen. Ej kōjparok eō āinwōt juon kein tōrak. Ej apōd eō im kōjparok eō ilo joñan. Ej aō ri lọmọọr. Ej kōjparok eō im dāpij eō jān jorrāān. Ij kūr ñan e, ij kūr ñan Irooj. Im ej lọmọọren eō jān ro ri kōjdat. Koṃwin nōbar Irooj. Elukkuun jeḷā ke Anij ej jikin kōṇe. Ejeḷā ke Anij ej jikin kōjparok. Ejeḷā ke Anij ej iṃōn bar eutiej. Jikin tilike. Ej āinwōt juon aṃ in mour eo me elukkuun ejjab liṃaanḷọk. Elukkuun jabdewōt. Ejeḷā ke Anij ej pād ilo aenōṃṃan. Jekdọọn ñe tariṇae in epen, ak Anij ej tariṇae, im kwōban jibwe juon kein tariṇae. Kwōnaaj pād wōt ilo aṃ lōke Anij im jeḷā ke kwōlukkuun anjọ. Ear lōke Anij in me kōjeañ ej kōnono kake. Hallelujah. Wow. Bok in Daniel 3, 19 ñan 24. Daniel 3 jebta. 19 ñan 24. Jilu ṇe eṃṃaan ijeṇe. Jej bar lale bwebwenato in aer lukkuun lōke Anij. Lōke Anij eo aer, ejjab bar kōṇaan kabuñ ñan juon ālikin. Shadrak, Mishak, kab Abednego. Ilo tōre in Kiiñ Nebukadnezzar ear kōṃṃane juon an anij kōṃṃan jān gold. 3:19 ej ba, im Nebukadnezzar ear illu, im turin mejān ekilbōrōrō kōn an matōrtōr ṇae Shadrak im Mishak im Abednego. Im ear ba ñan ri jerbal ro an bwe ren āñintok, āñinḷọk an kaṇe kiiō eo bwe joñan bwil eo an en ḷap in 7 alen jān ṃokta. Im ear jiroñ ḷōṃaro rekajoor tata ilo jarin tariṇae eo an bwe ren lukwōj ḷōṃaro in jilu im joḷọk er ilowaan kiiō. Innām raar lukwōj er ke rej kōṇak wōt jeet ko im kopā im at ko aer, im raar joḷọk er ṇa ilowaan kiiō eo. Kōn an kaamij bwil kiiō eo ekkar ñan naan eo an kiiñ eo, raar bōkḷọk ḷōṃaro in jilu ñan kiiō eo, raar bwil im mej. Innām ke ej ḷọk. Innām ke ej lokjak wōt pein im neen Shadrak im Mishak im Abednego, raar wōtlọk ilowaan kiiō eo. Innām Nebukadnezzar ear kaiur im jutak kōn an kaamij in bwilōñ, im ear kajjitōk ippān ro ri kapilōk ro an, ta ejjab jilu armej eo jaar lukwōj er im joḷọk er ilowaan kiiō eo? Im raar uwaak, aet, ejiṃwe aṃ ba. Innām kiiñ eo ear kajjitōk im ba, etke ij lo emān armej rej etetal ilowaan kiiō eo? Rejjab lokjak im āinwōt rejjab bwil, ak eo kein kāāmen ej āinwōt enjeḷ, juon enjeḷ. Bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Likao rein jilu raar bar lukkuun lōke Anij ilo mour ko aer. Ijo kōjeañ ej kallimjek eṇ, ilo aer kar tariṇae ro rekajoor tata an Kiiñ Nebukadnezzar. Eṃṃan ke aṃ ṃōṇōṇō? Ḷōṃaro rej ippān tata. Etal ṃōk, shirt ko aer, koba ko aer, at ko aer, raar bwil, even mour ko aer, raar bar bwil im mej. Jabdewōt eo ej lōke Anij ke ej mour kōn kijeek. On fire. Ke raar itok im joḷọk er ilowaan kijeek in, eṃōj aer bwil kadede ilo Jetōb. Kijeek eo eban tōl er kōnke rekajoorḷọk jān kijeek in. Jete eṃṃan an roñjake? Ij kaṃṃoolol Anij kōn bwebwenato in kōjeañ maroñ bar roñjake ilo jota in rainin. Kwaḷọk ke mour kein ad ejjeḷọk oktak jān mour kein an ḷōṃaro Ju. Jej aikuj in on fire, jej aikuj in kakijeek ilo jerbal in. Kiiñ in ear lukkuun bwilōñ kōnke ejeḷā ke jilu armej eo raar joḷọk ilowaan kijeek in. Ak ke ear leḷọk, ear lo ke elukkuun armej. Im Baibōḷ ej ba, im make ear ba, ña ij deḷọk im lo juon enjeḷ ej pād pālōtlōt. Ear jeḷā ke ewōr enjeḷ in Anij ear lọmọọren kijak eo. Rejjab lokjak, remejaḷ. Neer im peier raar lukwōj er, ak reḷak joḷọk er men ko rebwidde ko, men ko raar lukwōj er. Meḷeḷein aer lokjak, retimjen aer kar lukwōj peier im neer. Aolepen men ko rej lukwōj kōj ilo mour in ke, kajoor an Anij enaaj itok bwe en mejaḷ. Renaaj tūṃ im jepel. Ta eo ear kōṃṃan ñan Jedrak, Mijak im Abednego? Raar bwil wōt men ko raar lukwōj er. To ko raar lukwōj er kab. Ijellọkin to kein, ejjeḷọk juon golden bar ear bwil. Nuknuk ko aer raar jab bwil ñan jet. Ānbwinnier raar jab wōkmānān kōnke eṃōj aer mānān kadede ilo Kraist. Raar jeḷā Anij. Raar lukkuun lōke Anij. Kōjeañ ilo epepen in ad rainin, men eo ej itok bwe en tariṇae juon ri-jerbal an Anij, mijak. Mijak ejjab arro. Mijak ejjab ṃōttarro. Kōjro ej serve ñan Anij, kōjro ej mour ñan Anij, kōjro ej jerbal ñan Anij. Amen? Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Aiseia 29. Bok eo āliktata. Hallelujah. Aiseia 29 ñan 31. Roñjake ṃōk ta eo ej ba ijeṇe. Ej ba Anij ej kakajoor ro reṃōjṇọ im ro reṃōk. Aet, ro reddik reṃōjṇọ. Likao ro remaroñ in buñ kōn aer ṃōk. Ak ro rej lōke Irooj bwe enaaj jipañ er, ej ba renaaj bōk kajoor kāāl. Renaaj kālōklọk kōn peier āinwōt eagle. Renaaj ettōr im jab ṃōk. Renaaj etetal im jab ṃōjṇọ. Amen. Amen. Armej ro an Anij raar itoitak 40 iiō. Eḷapḷọk jān 40 iiō. Nuknuk ko aer, jodi ko aer, raar jab maat kapier. Raar jab repair. Kōnke Anij ej pād ippāer. Ekwe ñe jej lōke Anij, emaroñ in kālọk āinwōt eagle. Ettōr im jab ṃōk, etetal im jab ṃōjṇọ. On fire, kajoor wōt. Ñe jej lōke Anij. 41 kab 10. 41 eoon ilo Aiseia kab 10 ej ba, koṃwin jab lōḷñọñ, bwe ña ij pād ippemi. Ña ij ami Anij, enaaj ejjeḷọk men in kalōḷñọñ koṃ. Inaaj kakajoor koṃ im jipañ koṃ. Inaaj kōjparok koṃ im lọmọọren koṃ. Amen. ioon jabdewōt kain. Kwōban kālōtak. Kwōnaaj buñṃaanḷọk wōt. Kwōnaaj eñjake juon kajoor ej ibeb ilo mour in jetōb eo aṃ. Ekwe rein kōjeañ ar kōnono kake ilo jọteen in rainin, raar lōke Anij. Raar lōke Anij. Ejjeḷọk oktak jān kōjeañ rainin. Enaaj ejjeḷọk mijak. Enaaj ejjeḷọk lōḷñọñ. Enaaj ejjeḷọk ebbeer. Ejjeḷọk kiba. Kajoor wōt. Kajoor wōt. Iuṃwin title in naan in, lōke wōt Anij. Jekdọọn ta eo kwōj ioone ilo mour eo aṃ. Jekdọọn ta eo ekāāl ñan eok im kwō jañin kar ioone ilo mour eo aṃ. Ekāāl ñan eok. Ak Anij in aṃ ear jen jinoin ñan jeṃḷọkin. Eban bōjrak an kōjparok eok. Ej ba, ej pād ippād inne, rainin, im ñan indeeo. Amen. Lōke Anij. Naan in eṃṃan ñan kōjeañ ilo eoon in. Ettōr e. Juon in season in kōjerbal naan in. Elōñ men in kaamijak ko jej iooni rainin. Elōñ nuuj ko rekajoor jej bar iooni. Im būruod ej nañin kālōtak. Eḷak kalimjek nuuj ko im roñjake ta in kaamijak ko rej waḷọk jān ad mour im roñjake naan kein an Anij. Anij in ad epād ia? Ke Anij in ad eḷap ñan cover e universe in, edik ñan an jokwe ilo būruōd. Elukkuun fit ilo mour kein ad. Ej ba eban likūt kōj bwe jen etal jiljilimjuon. Enaaj pād ippād ñan jeṃḷọkin mour. Jeban leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ilo ad jutak ippān doon ñan bōktok jeṃḷọkin naan in eṃṃan ilo jọteen in rainin. Hallelujah. Kōjeañ naaj al juon al 363. Kajjitōk ippān Sister Baribo bwe en kōjeañ ilo nōṃba ṇe. Jema, koṃṃool, koṃṃool kōn message eo an jọteen in rainin. Im ear koba ippān doon ilo an ban jar in. Rein rej pād kobaḷọk ippān tulikin screen kein, tuun kein, ro rej alwōje mejatoto im roñjake aṃ kōnono kōn āt in eḷap. Koṃṃool kōn Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool kōn katak kein reṃṃan. Kōmij kalimjek bwebwenato kein ilo kajoor in aṃ. Eo bar kakememej kōm juon alen. Ewōr juon Anij eo kōmij aikuj in lōke. Ijo kōm naaj lo kajoor im anjọ ilo, kōm naaj armej in victory. Kwōj jokwe ilo mour kein. Kwōj lo būruōṃ kab ḷōmṇak ko aṃ. Ta ko repen, ta ko rekajoor rej itok im jelṃae kōm ilo mour in. Ak Irooj, kōmin lōke eok. Toon wōt am pād im mour im jerbal ñan e. Kōm jeḷā ke ewōr juon Anij eo kōmin jerbal ñan e im jeḷā ñan e. Anij eo an Ebream, Aisak im Jekob. Anij eo an ro ri mour. Anij eo ear tile loktak eo an Aiseia, Elaija. Anij eo ear kanooj armej ro doon jān Ijipt. Ejja Anij in wōt me ear kōnono ñan Moses im ba ta ko Moses en kōṃṃan. Ejja Anij in wōt ear jilkintok Nejin Jisōs Kraist. Bwe Jisōs en itok im lukkuun kaalikkare ñan mejān laḷ in im armej ro ilo tōre ko ṃokta. Ke eṃṃakūt kōn kajoor im jerbal ko kajoor. Elōñ wāween ko Nejin Jisōs kwaar kōṃṃani. Ear kōṃṃani im kwaḷọk kajoor kab ḷap eo an. Ekwe ejja Jisōs in wōt kwaar jilkintok me kōmij likūt am kajjitōk. Kajoor in laḷ im laḷ im iuṃwin laḷ ej bar ḷap. Ekwe kōmij kaṃṃoolol eok kōn kōm maroñ in bar lo kōm ilo bwebwenato eo an jọteen in rainin. Iuṃwin title in naan in, Lōke Wōt Anij, ebar ejjeḷọk. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aolepen baaṃle kein ad maroñ kijejeto im kijenmej im roñjake message eo an jọteen in rainin. Kōjeraaṃṃan kōm otemjej ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist. Aolep ren ba, amen. Eñin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, eñin jar eo ad ilo jọteen in rainin. Kōṇaan kaṃṃoolol aolep baaṃle eo juon kōjeraaṃṃan, Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo jọteen in rainin. Āinwōt ad jeḷā Jabōt in tok ej Mother's Day. Im jej ettōr wōt ilo naan in jiroñ kein ke jej jab aikuj in meḷọkḷọk jān joñoul. Jekōṇaan wōt in ej bar joḷọk an bōd ippān kajjojo baaṃle. Kōnke jeban koba ippān doon ilo Jabōt. Āinwōt ad jeḷā ke aolepen men kein rewōnlōñtak ilo iien kein reḷḷap jouj im meneme kaki im jej anjọ. Jabōt in ej Jabōt in Mother's Day. Im jenaaj itok wōt im kōṃṃan jar. Āinwōt ad jeḷā ke eḷap an aorōk im ro rej pojak ñan Jabōt ekwe 3 awa ālikin raelep, jerbal in Jabōt. Jouj im kotak rainin an kōrā ro jar kake ṃaantak. Kaṃṃoolol Irooj kōn kōrā ro jined. Im jouj jenaaj koba ippān doon ilo mejatoto ñan ad lukkuun kōmeḷeḷeiki aorōkin kōrā ro jined. Kōrā in jeraaṃṃan. Kōrā in kwaḷọk kalliṃur eo an Anij ilo an kōṃṃani jerbal ko reḷḷap. Jekōṇaan kaṃṃoolol er, joḷọk an bōd ippāer kōnke program ko aer reban kōṃṃane āinwōt ṃokta. Jekōṇaan joḷọk an bōd ippāer ioon ke jej ettōr wōt ilo protocol ñan kōjparok bwe nañinmej in en jab tōpar ijin im ijin. Ilo bōjrak wōt, jej kaṃṃoolol aolep baaṃle ilo ami wōj roñjake naan in kōjjeḷā kein ilo tikōn board eo an eklejia in, tikōn ro ad. Ekwe ña ij kōnono ilo etan tikōn ro im bar kaṃṃoolol er kōnke remaroñ in bar ettōr wōt ilo kakien kein. Āinwōt ad jeḷā ke jej jerbal ippān State of Hawaii ilo ad kwaḷọk naan, jej rori naan kakien ko aer. Ekwe koṃ kanooj in eṃṃool, jeraaṃṃan ñan aolep baaṃle, kiki im aenōṃṃan buñūn in. Im lo kōj ilo Jabōt. Kōjeañ naaj bar wanlōñtak ilo 3 awa ālikin raelep. Jeraaṃṃan ñan aolep im good night.